Амма улууһун олохтоохторо быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт биир дойдулаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥоруу боппуруоһун инники күөҥҥэ туталлар. Амма улууһуттан мобилизацияҕа уопсайа 85 киһи хабыллыбытыттан сорохторо кэккэ биричиинэнэн төннөннөр, билигин 69 киһи анал байыаннай операцияҕа кыттыыны ыла сылдьаллар. Маныаха быстах хомуурга түбэспит итиэннэ баҕа өттүнэн биитэр хантыраак түһэрсэн барбыт биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр сыаллаах пуонда тэриллэн, Үлэлиир манна тэрилтэ үлэһиттэрэ биир күннээх хамнастарын киллэрэллэр. Ону тэҥэ баҕалаах дьон бэйэлэрин көмөлөрүн угуохтарын сөп, маны сэргэ дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр хамыыһыйа үлэлиир. Манна сайаапканнан дьиэ кэргэттэр туох көмөҕө наадыйалларынан наадыйалларын быһаараллар, ол курдук мас, муус бэлэмнээһинэ, араас хаһаайыстыбаннай боппуруостары быһаарарга көмөлөһөллөр. Маннык көмөнү хамыыһыйа эрэ буолбакка, олохтоох нэһилиэнньэ эмиэ баҕа өттүнэн оҥорор. Бэлиэтээн эттэххэ, Аммалар материальнай өйөбүлү оҥорууга эмиэ үгүс үлэни ыыппыттар, үстэ төхтүрүйэн гуманитарнай көмөнү хомуйан республиканскай ыстаапка киллэрэн биэрдилэр. Ону сэргэ дьахталлар түмсүүлэрэ 360 устуука аптечка тикпиттэриттэн 205 уонугар толору эминэн хааччыйан буойуттарга ыыттылар. Ил Дархаммыт Айсен Николаев ыйааҕынан республикабытыгар мобилизацияламмыт баҕа өттүнэн анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьааччылар дьиэ кэргэттэригэр араас көрүҥ чэпчэтиилэр көрүлүннүлэр. Биһиги управлениебытынан дьиэ кэргэттэригэр 200 солкуобай биир бириэмэлээх харчынан уонна сулууспалыы сылдьааччылар төрөппүттэригэр санаторно-курортнай эмтэнии көмөлөр көрүллэллэр. Алтынньы биэс күнүттэн Якутия портал уонна мин докуменнарым киин нөҥүө биир биэрмэлээх харчынан көмөҕө сайбылыанньалары ылан саҕалаатыбыт. Бары киирбит сайбылыанньалар кэмигэр көрүллэн байыаннай чаастан сверка аастахтарына төлөбүргэ баран иһэллэр. Көмө кэмигэр барарын хааччайаары управление специалистара бары үлэ кэмигэр уон өрөбүллэрэ суох үлэлиир олороллор. Хас биирдии информация иһитиннэриигэ тахсыбат.